Bedoe semeton. Bedoen harta warisan. Ndeqn bagi semeton, maka nebeng sekecot. Nebeng jari saq nine senine, nine semeton. Aneh kamu jari senine, kediq bagian mah. Nangis semeton nine. Kami angen gamaq kakaq. Saq meni tenembeng, bangke semeni tinggalan siq mamiq laeq mumun bebeng. Nu nine kamu. Ingat mami. Wa ila baba, ila ama, bapa, mami. Nangis. Bekui pekaroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Saq dewek hormati, takzimi, muliakan akhina fillah, akhina al-fadil, sahibul majlis, sahibul ma'had, Sanagda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Lalu Muhdar, S.Ag. Bersama keluarga kita doakan beliau, mudah-mudahan tetap diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, umur yang panjang barokah, rezeki yang luas halal, dikabulkan segala hajat dan doa beliau, dan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saq dewek hormati, takzimi, muliakan Mamiq Dah, sesepuh masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat, Mamiq, Bape, Mimi, singkatnya, hadirin wal hadirah yang dirahmati Allah, yang sama-sama tiang hormati, takzimi, muliakan. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami dalam keadaan sehat. Sehat rage awak tiang pelungguh sami. Sehat ati pekayunan tiang pelungguh sami. Sehat roh nyawen tiang pelungguh sami. Tentunya karena sehat saq telu niki sehingga tiang pelungguh sami bau polih rauh hadir leq taoq takaq saq mulie niki. Alhamdulillah rabbil alamin. Seandin baruq rage-rage pelungguh sami sungkan sakit, yakin kaq ndeq mauq polih hadir nggih. Laguq kanden rage-ragen tiang pelungguh sami sehat. Ya puq te hadir. Rage pelungguh sami sehat, laguq pekayunan ati ndeq sehat, ndeq temele jari jamaq-jamaq. Ndeq hadir masih. Ampoq hadir kande pekayunan ati pelungguh sami sehat. Kayun, sehat rage awak, sehat ati pekayunan, laguq roh ndeq sehat, matin temisal. Ndeq bau ha? Nah, saq hadir mangkin niki sehat rage awak, ati pekayunan, nyawe, roh nyawe sehat, laguq senentat manik nyampian mohon izin, Mamiq nggih. Ite saq uleq atas niki sebenarnya niki wah cukup hamule. Mohon izin nggih, rite nggih. Nenten leq ajari anu tiang niki tunas izin nggih. Alhamdulillah wa syukurillah. Begaq laeq tang ndeq mauq parek leq arepan pelungguh sami, terutame rage-rage mamiq tiang. Jari mangkin teredaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Masih kenal ke tiang? Ya, araq balik-balik mbeq ke 7 bulan lebih kurang hadir. Nggih, lebih kurang 7 bulan. Pira niki leq Penyaung, terus niki Lingkung, Sakbi, mangkin. Bau Paoq, nggih, niki bau Paoq, alhamdulillah. Laguq ndeq kemam, mangkin masih tinggal ape ndeq, atau masih kayunan, wallahualam niki. Nggih. Nggih. Muq mangkin coba tiang pedasang pelungguh sami rate-rate niki dedare laeq doang niki. Ragen mamiq tiang masih terune laeq niki ta. Terune laeq, dedare laeq. Tiang masih terune laeq, ya masih. Nah. Ie dedare laeq, terune laeq. Umur 40 jok atas. Rate-rate umur 40 jok atas. Rate mangkin bimbi majelis taklim hampir 99% dedare laeq doang hadir. Bekeq terune laeq. Wah, mal atur selalu tiang niki, selalu ke mukaddimah buka nisi, kirim salam. Waktun malakul maut saq hadir ojok ragen Nabi Yakub. Ucap, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Leger takut Nabi Yakub. Karena kembe, ketika malakul maut dateng, jaq tugas dia mencabut nyawa. Setiap pendateng biasanya mencabutnya. Gemetar Nabi Yakub, takut, langsung beketuan, "Eh, malakul maut, yang dateng cabut nyawa atau yang dateng ziarah ojok aku?" Amun cara bahasa, ampura, mohon izin nggih, bahasa Serbuk kadu ampura. Ampura, mami nggih. Jari sang lueq gati bareh kalimat saq ndeq sesuai dengan pekayun pelungguh sami, laguq ampura, mohon izin nggih. Kadu bahasa Serbuk. Saq penting paham nggih. Saq kurang niki pelungguh sami pesolah mangkin. Kurang-kurang bahasa tiang pelungguh sami pelurus. Ndeq kadait beliau mamiq tiang niki ta. Nah, niki bahasa tiang, bahasa Serbuk, bahasa pengajian Serbuk. Yang dateng kembe, eh, malakul maut? Yang dateng ziarah kali ni jaq. Oh, alhamdulillah. Isi Nabi Yakub. Oh, lamun menu jaq ni Nabi Yakub. Mulai maq jaq lamun medateng saq pire juaq lemaq cabut nyawa, lamun dateng umur kiaq tibe jaq kediq bae, ndeq bebaraq. Sai-sai jage utus lemaq, ente leq dateng, dateng ajal kiaq dateng, muq araq bae pembaraq. Oh, bagus. Ye siq malakul maut. Tok tak, tok tak, tok tak, berpuluhan tahun, bahkan ratus tahun. Dan Nabi laeq niku ribuan tahun umur, ratusan tahun. Muq dateng saq kedue, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nah, nane jaq, ndaq tadah kone jaq. Wah, wah takut anu jaq Nabi Yakub. Eh, malakul maut dateng saq kedue nyayo jelas mencabut nyawa. Wah, jadi ni Nabi Yakub. Laguq maiq angen, gamaq malakul maut saq ndeq cerite baraq. Em kirim, gamaq pembaraq sai jage ditu baraq, kenten, meq dateng cabut nyawe, kemaiq angen mare. Oh, ndeq meno Nabi Yakub. Araq, wah pire, wah pesen, wah kutus jok side, jok rage. Ape besenem-senem mbe utusan. Kenyeke saq dateng pertame laeq ndeq merampok. Ie bireng-bireng bulun sehat, maraq buneng bireng bulun base. Ie isiq malakul maut. Mun ane muk jaq bedah sewok, bih wah rambok, jaga-jaga baoq bih rambok. Ie wah nu kirim salam ke aku, ente kadu dateng. Araq rambok mangkin niki? Lamun mami jadi ki blodak nih, apa jadi? Bulu pandan. Bulu pandan mami niki. Sekeq. Saq kedue, kenyeke saq dateng pertame, ruen kulit teme Nabi Yakub, ie kenceng laeq, ndeq kisut-kisut mentie ruen. Nah, nane wah kisut mentie. Lain wah ruen baleng nane. Nantem saq tie kulit-kulit saq wah kisut. Ie wah kirim salam ke aku saq kedue. Coba silaq side seriminan mangkin betek de mangkin silaq. Wah keriput ie wah niki. Saq ketelu isiq malakul maut. Laeq nike saq dateng pertame ndeq bongkok jengkel-jengkel lampaq. Demen ke assalamualaikum laeq pertame langsung juta waktu salam. Baru nike salam, salam. Waalaikumsalam. Oh, lain tandang tie, ie wah kirim salam ke aku, ie, Nabi Yakub, ie base malakul maut. Sangkaq silaq, Bapak Ibu, wajar mangkin niki, lamun araq wah rambok-rambok wah silaq niki, wah kirim salam malakul maut. Mbe jage waktu tebareng? Lamun wah kisut-kisut keriput wah ruen kulit lendot niki, ie wah niki, Bapak Ibu. Malik rembuk congaq ompong malik niki. Lamun bongkok-bongkok jengkel-jengkel lampaq niki maat, nenten unin tiang, ie tersebut dalam kitab niki ampure, kenoq petem kanak tie base mampure nenten tiang niki matur niki saq sebenar. Ie ten tersebut dalam riwayat niki. Lamun ndeq sadu silaq, ndeq sadu kedoaq silaq. Sadu silaq ndeq kedoaq. Nah. Mule aku beketuan mangkin, araq kire-kire bije ninggal dunie laeq waktu masih ndeqman baligh? Araq mbe bije saq demen sugul setaun, 2 taun ndeqman baligh meninggal araq? Anget dah niki, Bapak Ibu. Aye saq cerite niki mamiq nggih. Nah, ade pedas lagi niki kitab niki. Bace kitab niki, ade saq sadu percaye. Nah, bace kitab niki. Anin Nabi alaihi salatu wassalam annahu qal. Langan leq Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bepengandike. Napi pengandike Nabi? Nah, niki. Idza qamatil qiyamatu, idza qamatil qiyamatu, demen dateng lemaq jelo kiamat, lamun base mengboroq. Ketika dateng jelo kiamat, ye basen semparu. Tatkala dateng jelo kiamat, ye basen Ustaz Bajri. Wa qaman nasu wal jin wal malaku sufufan. Selapuq lemaq niki ketika wah dateng jelo kiamat. Manusie, jin, malaekat, sufufan bersap-sap, mami. Manusie, jin, malaekat selapuq, karena malaekat pun makhluk Allah Subhanahu, bersap-sap. Tuh, leq waktu saq terjadi, waktu terjadi, waktu saq terjadi jelo kiamat, selapuq bersap-sap lemaq leq jelo kiamat. Nah, mutu konon cerite riwayat, yaji'u atfalul muslimina Fayakunu saffan. Dateng kanak-kanak koceq saq ninggal dunie ndeqman balik. Dateng kanak-kanak koceq dengan toaq saq beriman, pun juaq waktu besap-sap, khusus taoqn kanak kodeq saq ndeqman balik. Suwe taoqn tu lemaq. Riwayat cerite bayangan, maka berembe riwayat lemaq tu. Anak jari jam sami saq mate ndeqman balik. Pun juaq besap-sap tu lemaq leq jelo kiamat. Wa hina idzin yaqulullahu ta'ala li Jibril alaihi salatu wassalam. Ketika nike kejadian lemaq, langsung Allah Ta'ala bemanik, "Eh, malaikat Jibril, idhhab wa adkhil atfalal muslimina fil jannati." Aneh, lalu betul. Isiq neneq bemanik, Allah Ta'ala bemanik, "Eh, malaikat Jibril, lalu betul, boyaq kanak-kanak saq mate kodeq ndeqman balik, kanak-kanak saq inaq aman muslim, saq Islam." Ye manik Allah Subhanahu. Fayaji'una ila babiha. Deme nah menu. Akhir tejauq kanak-kanak saq kodeq nu siq malaikat, demen dateng to julu lawang sorge. Mbe tependah, mbe suruq, mbe tependah malaikat Jibril siq Allah Ta'ala, jauq kanak-kanak saq kodeq mate sendeqman balik, lalu menuju jok sorganya Allah Subhanahu. Demen dateng to lawang, lawang babuha atau ila babiha, pintunya. Wa yaqifuna fihi, nganjeng tetu, melengon, nganjeng selapuq nganjeng. Napi mun anjengan? Wa yaquluna, langsung selapuq beruni kanak kodeq nu, "Aina abauna wa ummahatuna?" Eh, malaikat Jibril, mbe kenoq taoq inaq saq lahiran laeq? Mbe taoq amaq saq pelihara laeq? Ie unin kanak eno ulah tun saq araq leq julu lawang, likat muri. Ampure niki, ampure mohon izin. Likat. Eh, malaikat Jibril, mbe kenoq taoq inaq, mbe taoq amaq? Aina abauna ummahatuna, mbe inaq amaq, mbe mamiq, mbe memiq? Ie isiq kanak kodeq niki leraq de jelo kiamat. No, beketuan. Wa inna dukhulal jannati bi ghairi abaina wa ummahatina laisa bimunasibin lana. Ande kaq tame, yaq tame sorge nane, laguq ndeq kance amaq, ndeq kance mamiq, ndeq kance umiq, meme. Ie siq kanak eno, laisa bimunasibin lana. Ndeq kena idap, ndeq pantes, ndeq cocok aku yaq tame sorge sementare inaq, amaq, bapaq, mamiq ke ndeq tame milu sorge kance aku. Eh, malaikat Jibril. Pedas niki? Ie siq peketuan, bije jarin tiang pelungguh sami saq mate ninggal dunie ndeqman lebih-lebih ninggal dunie baruq lahir. Pokok ndeqman balik silaq. Niki saq tesebut dalam kitab niki. Muka bace jaq mun sadu silaq, mun ndeq doang silaq. Sadu side. Mamiq sadu side. Oh, pedas niki. Ndeq cocok, ndeq yaq baik tame sorge. Nah, Lamun ndeq bareng kance inaq amaq, bapaq mamiq, inaq umi, selapuq-lapuq nuwe balaq kajip. Nangis. Fataqulul malaikata, langsung bejawab malaikat Jibril, "Inna aba'akum," inget, kanak-kanak seselapuq die, ahli surga die. Amaq, bapaq, mamiq menu, wa ummahatikum, malik endah inaq, ibuq, umin, laisu mislakum, ndeqn cocok, ndeqn pade mbe kamu. Ndeqn cocok, ndeqn pade kance kamu, ni kamu ni ahli surga. Li'annahum asam, lantaran selapuq nu ampun ndeq kance bareng ndeq bapaq, bareng kance mimi mamiq selapuq nu, karena selapuq nu durhaka jok Allah Subhanahu. Lantaran inaq amaq cara kasar, ye jigar laeq ojok Allah Subhanahu, asau rabbahum, durhaka maksiat jok Allah Subhanahu. One. Bedoen tetangge, bedoen keluarge, selalu besiaq, selalu sakiti ati tangge. Ndeqn wah bae cocok, ndeqn wah bae akor kance semeton jarin keluarge tetangge. Mbe ente sakit ati angen keluarge, mbe ente sakit ati angen tetangge, ie doang ente begawean. Lalu jemput selapuq apat dengan. Nan ndeqn cocok leq kamu nu, anak-anak orang ahli surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedoe semeton, bedoen harta warisan. Ndeqn bagi semeton, maka nebeng sekecot, nebeng jari saq nine, nine semeton. Aneh kamu jari senine, kediq bagian mah. Nangis semeton nine. Kami angen gamaq kakaq. Saq meni tenembeng bangke semeni tinggalan siq mamiq laeq mumun bebeng. Nu nine kamu. Ingat mami, waris niki, faraid niki sudah dibagi oleh Allah Subhanahu, sudah ditentukan isiq Allah Subhanahu. Ndeq manusie bagi, lamun waris neneq bagi, en nine, en mame, wah kadar ukuran wah tetuan siq Allah Subhanahu. Bagian masing-masing wah tetuan siq Allah Subhanahu. Cuma dale Al-Mukarram Tuan Guru, para ustaz, para pejabat pemerintah hanya bebagi care tebagi laguq bagian wah tentu sangke inget. Dindiq bae coba-coba ya palingi masalah harta waris. Kecuali lamun rite, nggih, kakaq, aneh timaq saq kurangan bagian rite, side nu lueqan tanggung jawab jok ariq, jok anak-anak saq jeke sekolah, nu jaq rite aran alham. Laguq lamun ndeq rite semeton jarin tentang waris, anden tanaq, anden sare lebihan kali pituq rampih ie menter leq kenekok leq malik nerakanya Allah Subhanahu. Tenter leq Bapak Ibu. Mun resa ndeq kenaq duen semeton nine. Mun sepelean, inget lemaq sai-sai mariki, ie tegelanggi bongkor lemaq siq tanaq pire rampih nu, anden juare kali pituq rampih ie langgi awak lemaq leq nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pedas niki. Aneh, muka barang silaq. Sai menuntut tobat aruan islah bikin semeton silaq. Angkaq silaq. Amu, lamun misal sekali la, lumbar lakoq tunas kakaq, minte sesolahan ten ie base. Aneh, ie sangkaq lueq dengan seni mati kande tanaq. Anu berat, mami, berat. Mulai mas sare dan cengkaq dong niki silaq. Kali 700 pira juta ton keberat silaq. Sementara perjalanan lapis pertama jok dalem 500 tahun ke. Nah, no, iya lagi emper otak lemaq doang silaq. Ngene. Ngene. Laisu mislakum, ndin pada beng kamu, hamba Allah saq ahli surga. Li'annahum, karena selapuq-lapuq dengan no, asau rabbahum, durhaka jok Allah Subhanahu. Sembahyang ndin mele, puasa ndin mele, bezakat ndin mele, lebih-lebih zakat malik lemaq sampuq sampean lingkung niki. Dengan saq ndin mele bezakat lemaq, ian tebangkit dalam alam kubur leq yaumil kiamah lemaq, tian maraq gunung isin ulah tengero limpahan isin lemaq tu. Dengan saq ndin mele hati-hati. Angkaq tiang iya usik tiang syukur ndeq sugih ndeq bezakat. Di naraq pangkat kepuri dah naik balik di kita. Lebih-lebih zaman mangkin niki hati-hati Bapak Ibu. Saq bedoe banget galut mangkin zakat tetimbang siq dengan meram. Deman dateng bale, demen ketaoq pire ton, langsung tetimbang siq dengan meram. Berat hukum niki, semakan rampas hak pakir, ie ngerampok dengan merampik, ngerampok hak dengan pakir. Oh, kedoaq silaq, mum sade silaq, ie janten bendai kedoaq nemaq kebaraq. Berembe enten silaq. Onyaq-onyaq saq bedoe bangket Bapak Ibu. Aran jaq mangkin zaman bembe tao mangkin ente mangkin mun ndeq bait zakat jaq ndeq mele teperampekan mangkin, laguq hati-hati niki, hati-hati. Karena zakat niki hak pakir miskin araq pire saq balu asnaf niki, ie saq ngipe zakat. Hati-hati Bapak Ibu. One, pedas niki. Mutie dengan toaq mbe selapuq tie, ndeqn pade, bikin kamu pade, ahli. No. Wattabi'u anfusahum, malik endah selalu turut mbe kemeleq nie, ndeq turut kemeleq Allah Subhanahu. Hukum piaq-piaqan diriq. Lasingan ni, noh, aku jaq pendapat kaku yang dia, dia jaq lasingan, noh, ni, ni saq pendapat kaku ni. Mun piaqan diriq hukum ndeq pati, pendapat, ente saq tejelasan, teputusan dalam Al-Quran, nah, ie wah anu, ie pun ndeq termasuk golongan kamu, ahli surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie siq malaikat Jibril cerite, kanak-kanak saq wah ahli surge, kade ndeq milu dengan toaq bareng tame surge, laguq cerite tie dengan toaq ndeq termasuk ahli kamu, isiq malaikat Jibril. Ingat, Bapak Ibu. Pokok lamun waris niki, berembe-rembe ruen rage awak nine mame niki pade-pade wantaq teputusan tebage siq Al-Quranul Karim. Manusie ndeq berhak putusan dengan semi bagian ndeq. Saq mengikuti manten saq tejelasan dalam apalagi mat amplop tebing jaq haram mutlak, mun ie teme. Karena waris niki wantaq tebagi siq Allah Subhanahu. Cuma para tuan guru, para ustaz, ie klarifikasi, jelasan, uni berdasar hukum, side semeton semeni bagian, side kakaq semeni sebagian, sementara ketentuan wah taraq dalam Al-Quran. Pedas niki. Mudi menet juaq ngamplop, wah, meni unin. Lah, meni ten anu nane. Nunas juluq amplop, menjawab insan. Adeq saq tebilin ie. Ndeq kanggo niki. Mbe saq murah ketentuan niki, ie wah enten tejalani, mbe saq tetentuan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun nine nie bersun, lamun mame nie belem, laguq adeq misal anak semeni, oh, semeni bagian nie, undut jasa dalam kitab. Isiq ulama, lamun besemeton semeni, semeni bagian. Lamun mude senine, semeni, lamun dengan nine ni sebini adeq, semeni bagian. Ia tersebut dalam Al-Quran. Wah, taq kejelasan. Tinggal klarifikasi jelasan ni bagian, ni bagian, mun kanggo lebih kurang, kecuali lamun lebih kurang nu araq rida saling ridhoi, ia pun kanggo. Pedas niki, contoh misal, beduin semeton kancen dua, nina mama, beduin sehektar, bagi telu, dua bagi untuk saq laki, sebagi untuk saq mama. Enggak. Titik, wah. Belembah saq mama, bersuh saq nina. Satu sebagi telu, yoh niki. Sebagi untuk saq nina, dua bagi untuk saq mama. Pedas niki, wah, niki contoh niki. Kan ampura, tiang bukan ahli faraid. Laguq niki gambaran. Enten waris niki wah taq tetetuan dalam, ndeq kanggo sogok-sogok di bau niki. Wah taq araq ketuan dalam Al-Qur'an. Oh, aneh meni ente kakak sida jaq seng saq mama silaq kakak. Muq timbang saq kedian bagian jaq di kembe-kembe redek, nujaq lain cerita niki. Laguq hati-hati Bapak Ibu saq beduwi sanak semeton nina, hati-hati. Berat niki. Sida empoh rauh aneh meni ari aneh. Lueq ah, jaq biar kira-kira rida. Nah, itu nas keridaan maraq niki. Lamun amplop julu ampun lain terbagi jaq niki. Ingat, nyogok aran niki. Ada saq lueq bagian dia ampun manuk. Ha. Ai meni tepuk saq olah akbar ni amplop. Nah, niki aran nyogok. Nyo, pedas niki? Ya, karena harta waris niki sudah ditentukan dalam Al-Quranul Karim. Sila. No, berembe ente lamun sami sa kain beli lueqan, sida tunas, diskusi, musyawarah, saling tunas keredaan di antara dua belah pihak. Iya cara kemarin niki nggih, ada saq halal solah kematian lemaq. Lamun dari niki Lera, pire jaq galuh niki kali pitu rampih niki, ye anter tolang dai lemaq leq akhirat, yaumil qiyamah. Pedas niki? Selanjut. Nah, demi lah menu ceritan jawaban malaikat Jibrail mun dengah si kanak-kanak saq kodeq niki. Saq ndeqman baleq ie to ninggal dunie. Napi? Ye kene, "Fa iza sami'al atfalu hazal maqal, sahu sayhatan azimatan, wa baku bukaan kasiran." Demi wah dengah jawaban malaikat Jibril, ente saq inaq amaq kamu nu eaq selapuq saq siq ahli sorga ni, ndeq nie, ndeq pade, bikin kamu pade saq yaq tame, akhir ape jawaban kanak kenu? Sahu sayhatan. Berteriak, "Wai inaq amaq, inaq amaq, bapaq, mami." Nangis. Bekui pekaroh. No. Wa baku bukaan kasira, bekui pekaroh nangis. Sangkaq-sangkaq nangis. Inaq, amaq, mbe taoq inaq amaq? Amaq mbe taoq inaq, ndeq tame sorge lamun kene bareng. Unin kanak kenu lemaq saq bedoe anak jangkaq nggih, lamun bedoe niki silaq, renungan silaq mangkin. Wa hina idzin yaqulu ta'ala, "Al-ilmu 'allam." Deme menu cerite riwayat. Saq menu ente mukui pekaroh, saq beleq-beleq ente mukui pekaroh, kanak kenu saq nangis. Kene inaq amaq nangis. Bakui pekaroh sebesar-besar, sebeleq-beleq suare nike nangis bakui pekaroh. Akhir, Allah Maha Wikan. Eh, malaikat Jibril, sai ngepe suare tie, sai nangis, beleq sedang nangis bepekaroh. Dembine bareng te saq kanak kodeq mele es krim begol-begotik oleh inaq amaq. Inaq! Mele ke es krim. Bukui pekaroh begol-begotik. Begol-begotik niki. Nah, begol-begotik. Saq tangis inaq amaq to lemaq leq akhirat. Yaumil kiamah. Sadu deq sade kedoaq silaq, buka baraq. Ha. Niki kitab. Inaq, amaq, inaq. Amaq nangis. Aneh. Bayangan mangkin bije jari nangis mele es krim. Berembe side nangis? Ndeq lilaq sai-sai, ndeq ninggal sai-sai siq nangis mele bekaroh. Wa baku bukaan katsira. Tangis saq luar biase bagi bekaroh siq ngoneq niki. Langsung malaikat Jibril, sai ngipi tie, sai nangis tie, sai meni sedep. Fayaqulu, fayaqulu Jibrailu alaihi salatu wassalam, "Hiya sayhatun atfalul muslimin." Nah, saq nangis, ya Rabbi, suare saq tangis mendie kebeleq suare no. Kanak-kanak saq ninggal dunie ndeqman balik, ie mun tangis inaq amaq. Yaquluna, mun selapuq kanak tie, "Ya Rabbi, ya Tuhan kaji, la hajata lana ilal jannah," ndeq mele tame sorge. Aku ndeq butuh sorge. Ndeq mele tame sorge. Japaq sorge. Sareng kanak mele es krim, binge mainan, ndeq kanggo meteteh. Japaq tie, japaq tie, es krim mele. Udah menu. Es krim tetu ape ndeq? Lolot isiq permen, japaq permen. Nie ndeq nie ahli sorge, selapuq kanak. Inget, karena orang tuamu akan menjadi ahli neraka. Enggak selapuq meni yam tame sorge, lamun inaq jaq ndeq termasuk ahli sorge. Dah kamu malik. Ndeq kepele tame sorge. Ndeq kepele tame sorge, japaq sorge. Isiq anak jari ndeq kita. No. Wah maraq niki. Wala yakunu lana lazzatul jannah. Wala yakunu lana lazzatul jinan bi ghairi abaina wa ummahatina. Berembe-rembe kemewah sorge, berembe-rembe kehebat sorge, berembe-rembe kenikmat sorge. Japaq, japaq, japaq. Mambuk ndeq kance inaq amaq. Udah bekui bekaroh. Oh, juluq malaikat Jibril. Bingung malaikat Jibril. Bi, sareng kanak nangis, sai lolot ndeq mele, lamun ndeqman tebeng saq mele. Contoh di dunia, lamun ndeqman tebelian ape saq mele nu, ndeq sai lolot ndeq mele, mun tupak lanjak yo. Ape-ape ente mencerita, malaikat Jibril, kehebat sorge, kehebat nikmat sorge, japaq, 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 lamun ndeq kaji ape? Aneh. Aneh. No mami. Saq bedoe bije jari ninggal dunie sineman, bah. No. Begue pekaro. Selapuq pekaro. Begone beguti ketu. Selapuq. Subhanallah. Wa narju minallahi ta'ala ay ya'fu anhum wa yahaba dzunubahum lana wa yadkhuluhum ma'anal jannata wa illa fa yadkhilna ma'ahumun nar. Ape kene no? Musa mele andin ie dengan toaq inaq amaq nu bedose, beleq dose. Maapan, ya Allah. Maapan, ampunan. Lamun ndeq menu, aku tanggung dose maeh. Aku yaq tame nerake maeh. Pokok inaq tame no. Lamun ndeq bedose, maraq ite medeq dose nine amaq. Ampunan, ya Allah, ampunan. Lamun ndeq ampunan, ya, aku wah tanggung dose nine amaq ke. Rele ke tame nerake, ye anak jari no, saq bedoe anak jari. Enggak, enggak mele kenan. Ane care base Bor, enggak, enggak mele. Bareng tame sorge kance inaq amaq. Enggak sanggup. Nin bine maraq baruq, pondok mele es krim. Enggak, enggak mele ape-ape, ndeq, enggak, enggak mele es krim. No. Pedas niki. Sai no kanak kodeq saq mate no, begue bekaroh. Ndeq gaq tame sorge. Lamun ndeq beleq dose inaq amaq, mamiq sai jage, ampunan ya Allah. Lamun ndeq beleq ampunan, aku tanggung dose, aku saq tame nerake, pokok tame sorge inaq. No. No, alhamdulillah wa syukrillah. Subhanallah. Wa hina idzin yaqulullahu ta'ala li Jibril alaihi salam. Deme menu jawaban malaikat Jibril saq cerita Allah Ta'ala isiq jawaban kanak kenu, eh Tuhan kaji. Kanak-kanak saq nangis tiang, mun tangis, sengaq saq ndeq bareng tame surge bikin aman, ande ne beriq dose, ampunan ne kemeleq. Lamun ampunan, sanggup nie lapuq tie tame nerake demi adeq saq tame surge inaq. Deme menu jawaban malaikat Jibril. Kureq jok Allah Ta'ala, "Izhab wa ajlib aba'ahum wa ummahatahum min ayyi makanin kanu." Lamun menu jari malaikat Jibril. Eh, malaikat Jibril, lamun ie jawaban kanak tiang. Lalo keto boyaq inaq amaqn. Cabut mbe taon. Ane nerake cabut tu. Mbe jaq taon cabut tu, boyaq tu. Baik. Mbe-mbe taoq, boyaqan lapuq. Pire keleq kanak tie tame surge, pire keleq amaq, boyaqan tu mbe taoq. Ye, malaikat Jibril, ye, manik Allah Subhanahu. No. Fasallimhum ila atfalihim. Mudeme menu aneh belalu dewe baik, dait sai amaqn tie, sai inaqn tie, muserah jok kanak-kanak tie, adeq solah angen. Adeq solah, li'anni qad ghafartu dzunubahum, lantaran aneh eq ampunan dose bane, saq lueq dose tie, Allah Subhanahu. No, bisyafa'atihim, dengan sebab syafaat pertolongan anak jari, anak saq ninggal dunie. Eq ampunan dose banden, inaq amaq tiang, kanden kanak tie, ye syafaat tiang pelungguh, laguq sai no, dengan toaq saq sabar lamun ninggal anak kodeq, kanggo nangis, kanggo begole beguting, laguq dedeq bejajang bejalung, sai nitulah tiang biaraq anak mati 4 bulan. Nah, niki wah tiang titipan tie, tabungan tie, mudahan saq teredaq siq Allah Subhanahu. Sangkaq lamun araq mate anak kodeq, kanggo nangis sai ndeq tangis anak kadang kangen, laguq dedeq bejajang bejalung musabar. Ie wah, ie kanden, ie tanden, inaq amaq senu, lamun ninggal anak kodeq, ie tanden periak jok tiang pelungguh sami. Berarti ie je tabungan lemaq, ie syafaat tiang pelungguh sami lemaq di hadapan Allah Subhanahu. Deme wah menu ceriten teserah tejauq kanak kenu ojok inaq amaq. Fa idza sami'u hadzal kalami minallahi farihu sururan wa wajadu abahum wa ummahatahum wa akhadhu bi aidihim wa dakhalul jannata ma'ahum. Deme wah menu kabar, wah, eh, malaikat Jibril, lalo boyaq inaq amaq kanak tiang. Dose roh teampunan dengan syafaat, dengan pertolongan anak-kanak tie lapuq. Lalo boyaq tu, mu serah ke kanak tie. Deme menu aneh mutamaq sore pike anak tie. Deme menu jawaban neneq pun derah siq kanak nangis no. Langsung kanak no engkah nangis mus senyum, gembira, seneng. Mun lalo lah surge inaq amaq. Oh, inaq amaq, inaq. Kapung kawan ke inaq amaq. Mun lalo rende jok surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pedas niki. Laguq sabar. Sabar. Nah, niki ruen luar biase tetican siq Allah Subhanahu. Laguq inaq amaq saq dengan mate Islam, dengan Islam. Lamun kafir, ndeq tao ie, lamun kafir, timbang kanak kodeq, tebile ie dengan kafir. Karena mati dalam keadaan kafir. Dengan saq mati anak jari dengan Islam, mati anak jari, ie saq tebile banten lemaq, ndeq mele kanak kenu tame surge, lamun ndeq mele, lamun ndeq bareng kance inaq. Alhamdulillah wa syukurillah. Pedas niki? Nah, niki jari araq, jari harapan ndeq bine, maq misal saq Lemaq karing 3 bulan, isiq Pak Kadus. Inaq, Ibu, side mauq lemaq jaq BLT, laguq kan 3 bulan. Temauq PKH karing 5 bulan. Timaq saq ndeqman, laguq araq mut pikir, araq harapan te ndaq mauq PKH. Aneh silaq, sebeleq-beleq dose silaq, saq penting mangke tunas ampun ojok Neneq, mesti araq tejanji siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq laguq, saq mate anak bijen koceq ndeqman ba. No, pedas niki, ye saq tergolong, maraq niki, saq tersyafaat lemaq leq jelo kiamat, walaupun saq nie inaq man termasuk ahli neraka, laguq bau tecabut kanden anak jari saq mati kudi. No, ndeq unin tiang niki kitab, lamun ndeq sadu bace niki kitab, silaq niki. Mami, niki kitab nggih. Lamun ndeq sadu bace, silaq, silaq bace niki. Paraq ngarang-ngarang lauq. Hah? Paraq ngarang-ngarang lauq, silaq niki bace. Nggih. Malik-malik niki luar biasa. Inaq lamun mate nganak juaq masuk mati syahid akhir. Tebile niki masih. Niki termasuk ada yang balik niki. Ya, ya. Lamun ndeqman bernyawe kan ndeqman kanak jari niki ta. Ya, lamun 4 bulan wah taq bernyawe kan termasuk bebeq janin barang. Mun ie temate termasuk dibela nantinya. Lamun masih do kan masih daraq niki. Lamun ndeqman bernyawe masih daraq niki, segumpal daging. Darah daging. Nah, niki nggih, ampun teparan janin wah saq berumur 120 taun, wah saq 120 jelo, ie tetiupan roh Allah Taala, rohku malik Neneq, natu tao mulai nguit, nguit, nguit. Mu ape? Nah, dalem, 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 ndeq buka silaq. Mu ape unin kanak kenu lewat leq tiang rahim inaq waktu berumur sejelo semalam, waktu tame roh niki, ape unin tu kanak kenu? Ape teparan tu? Lemaq tebahas laguq niki dalem niki leq lagi. Laguq niki baruq niki silaq. Niki sebagai gambaran, insyaallah. Saq bedoe anak kanak kodeq mu mate laeq, ie wah lemaq bele banten di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Neneq kene, "Wa ghafartu lahum," wah teampunan dose nine amaq tiang ne. Mumpoh boyaq tu, lalo serah jok kanak-kanak tie, ie kance berendang tame sorge inaq, kanden syafaat anak jari saq mate ko. Pedas niki. Betul engkah silaq. Mun araq salaq maraq baruq base juntak-juntak jani niki, ie base tiang. Nggih, tunas. Tunas. Angkaq meni model nggih. Ah, meni model. Side perampe kaine solah-solah ndeq araq ijab kabul janji. Ah, berampe kuah silaq. Deme nah ni ongkos inaq, kanak berampe kenu pete upaq kan? Lamun sekintal mauq 10 kilo. Ape ie? Seton sekin. Nah, ie ongkos kan? Deme wah tebeng ongkos, musiq periak berembeh jegangan, bebeng bangket. Nah, mut tekeli ongkos seniki upaq niki, aneh meni. Nah, ndot juluq sangkaq silaq mangke jauh berjuluq. Ndot juluq, mele besopoq doang lagi bejaq. Angkaq ndot juluq silaq. Mele besopoq doang lagi. Demen besopoq. Dengah, niki kalimat tiang. Side merampek pete upaq. Deme domo seton sekin, kelin ni bagian ipun bangket, ni upaq saq sekintal. Mu deme nuah tebagi mbe ongkos, mbe bagian saq ipun bangket, mu terus deme selese, aoq nane meni mekaken, yaq serah zekat jok side, pire? 25 kilo. Ie saq caren sah, caren kenaq. Lamun side timbange tedoq-tedoq, deme keruan sekian, mun timbange selapun, de Deme 2 ton. Oh, 2 ton. Pire anu zakat? 2 kintal. Mun timbang. Nah, niki saq ie aran ngerampok. Karena kembe hakikat sebenar niki, zakat niki adalah hak fakir, ie ngipi zakat niki. Laguq lamun ie care baruq niki, ie saq kena halal solah enten. Dendeq maksa, dendeq araq perjanjian endah. Side berutang mangkin. Mami, tunas pinjam kepeng araq 1 jute, bedoe baim niki. Atunaken de mami niki, ya, butuh kepeng bayah ujian. Oh, nggih, silaq niki. Ari tebeng 1 jute. Pas deme sebulan, nitu atung, mami niki kepeng api 1 jute, tebeng tulakan 1 jute. Mun deme dah tulakan 1 jute, musibah solah angen siq sugul lalo saq tebantu laeq. Niki, ya, anu niki selah, terima kasih teh. Nah, niki ndeq tepasuq riba. Sepertame, ndeq araq ijab kabul, saq kedue, ndaraq kaitan pengembalian niki, ndaraq kaitan semate-mate siq syukur terima. Maraq bahase Datuk Rizir, saq berutang adeq berilmu, saq tutang adeq, paham niki? Maraq baruq, enggak ada kejawab, Ibu. Lamun meh pecampur itu jaq, termasuk niki araq usur niki. Side bagi julu upaq de, bekeq saq ngipi gabah niki, ngipi bangket. Bagi mbe upaq, mbe saq ngipi bangket, ie bagian ie, nah, wase niki, mun de tebeng jaq, side bait, lamun ndeq de anu maksa. Paham niki? No. Nit kanggo paksa dengan, no. Side nu bait upaq soal, nie nu urupan. Ya? Mui deme niki malik. Papan ie merampek, saq merampek deme wah tek, anu deme selesai merampek. Mun boe tu, bau bok, bae saq solah-solahan. Mun no saq ngipi bangket kaye, bae haram tutup baloq e. Kedoaq daean. Kembe. Karena kembe menyakiti perasaan dengan saq pertame, musakiti ati ndeq ikhlas, apuni ndeq nyang ngerumun, ngerumun ndeq tepaping kelemaq. Mule jadi pula tie. Papan nabi. Apuni ndeq bangket. Mun andaiken ndeq takut, ndeq perampek jaq benar, sekali deng baneh. Mun dan nyempate, ndeq bang. Mbe nyempate, saq due jam aja, mbe campur wasiat, mbe saq bagian ie, ie bagian pelinggih, dendeq pilih aja. Menyakiti leq pelai niki. Mun pilih dengan no, saq solah baik. Ndeq rede, pertame ndeq rede, saq kedue pade sakiti, angen ndeq bangket mesakiti, kedue ndeq rede dengan. Mule jadi, mule tungan jemu, mule jerap, maraq pis, kamu jait ini mun. Mule jadi, mule puan, ane mu iye, kamu nebeng ni, lah, tunggu, mu timbang aku ni, muni, mun tapi, muni, kita mari, mule jadi, muni, muni, siapa itu? Aneh kedoaq muka barang, ya. Pokok dia di balik, ya. Kedoaq, dia kedoaq paling, ya. Nah, ndeq kanggo, ndeq kanggo. Mbe saq te rede dengan saq perampek, bikin saq merampek. Mule ndeq keli, Bapak Sol, mun dengan jaq lengeq, mun bikin, wah, haram niki ndeq kanggo. Araq anu, selapuq neok, selapuq kampi, selapuq ampek, mutuh bagi betul. Daripada orang mauq dengan saq merampek, bikin dengan saq ngipi, paham niki? Pokok niki zalim, paham niki? Pokok lain bagian dia, zalim, paham niki? No. Teman, tejapat ibu. Aneh, males kecon. Ah, kedoaq menuju. Mau kabar kedoaq. No. Nah. Niki enten niki. Alah, mesuruh jaq dengan kerideran. Solah mesuruh jaq. Mun tebeng selapuq, tebeng bae selapuq tebeng. Angkaq lamun teredaq jaq lain cerite niki. Dendeq 10 kilo, selapuq tebeng langsung jekat bae. Laguq side bejekat bareh. Laguq side bejekat. Baik ni nanti laguq jekat bareh. Mun kedoaq aku baik tebeng laguq bejekat bareh. Paham niki? Mus dari kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.